นความเชิงศิลปะและวัฒนธรรม ซ้ายมือต่อครับ จะเห็นต้นไม้ที่มีกำแพงล้อมนะครับ เราเรียกว่าต้นสิงห์มหาโพธิ์นะครับ เป็นหน่วยในการที่พระเจ้าตรัสรู้ครับ ขวามือตรงนี้ครับ สวนจากอินโดนีเซียครับ ตรงนี้เรียกว่าบรมโถ ขวามือครับ สวนจากประเทศโกยังครับ สวนจากเกาหลีใต้ครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นต้นไม้ที่มีรูปมงกุฎตรงนี้นะครับ เรียกว่าต้นสาระนะครับ สาระอินเดียหรือสาระลังกานะครับ ข้างในจะมีพระพิฆเนศปางห้าเศียรครับ ปางปัญจมุขครับ ต่อมาครับ จุดนี้จะเป็น จุดนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นสวนจากประเทศเนปาลนะครับ จำลองเทือกเขาเอเวอเรสต์และสวนลุมพินี ด้านขวามือนะครับ จะเป็นการจำลองรูปแบบของริมชายหาดครับ ทางประเทศเบลเยียมนะครับ ในทุ่งหอยนะครับ จะมีการปลูกสับปะรดรอบๆนะครับ ต้นสับปะรดสีนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถ B4 ครับ โซนนานาชาติครับ ซ้ายมือครับ หอชมวิวสีเขียวครับ แล้วก็ขวามือนะครับ จะเป็นสิ่งปฏิบัติการกิจราชการครับ ขวามือครับ ภูฏานครับ มีการใช้หินนะครับ จากภูเขาไฟนะครับ เชื่อมกับดินเหนียวนะครับ ด้านในนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ สีใสเยี่ยมมณีนะครับ ที่รักษาที่นี่ทรงพระราชทานนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับ กัมพูชาครับ มีการจำลองวัดนครปฐมนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวแม่ออกไปเข้าไปก่อน ไอ้หลุยค่ะ เฮ้ เล่นเชิญให้ปังหมี่ใช่ไหมเล่น ไม่ แล้วเป็นคนเปิดให้เหรอ Awˬ yaˇ yaꞈ nyi Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ guiˇ la ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ a ve chi, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ yoˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ le. โรงเตรียมของประเทศจีนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นของราชวงศ์ถังนะคะ ที่หนูฟังมานะคะ Chi Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve mehˍ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ve yehˬ le chi teˇ hkui. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ te a ve le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve yehˬ g'a mawˬ le. OK, teˇ pawˆ Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ nyi aˉ k'o teˇ hkui le, neˇ paˍ mvuhˇ miˬ ve ca k'awꞈ nyi shaˍ le. Chi le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le. Teˇ kaꞈ ve chi maˇ chi maˇ htawꞈ maˍ laˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ yoˬ le, chi le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ le, ngaˬ chehˇ a ve chi le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ te a ve le chi le. พาเที่ยวนะคะ วันนี้ อันนี้คือบ้านประเทศจีนนะคะ Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yehˬ le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo lehˬ le, daꞈ jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le, ve yoˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ awˬ mvuhˇ kuiˬ awˬ chehˇ a ve le, mvuhˇ ngaˬ hawˇ ve suhˉ ve hk'e le. Chi lehˬ le, อุทยานหลวงราชพฤกษ์ k'oˆ ve le, suhˉ ve hk'e lo yoˬ le. Awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ le, suhˉ ve maˍ ve ve a ve kaꞈ daꞈ jaˇ law le, yaꞈ nyi Laˇ huˍ ma chaw puiˇ cawˬ loˆ la ve le, nyi sheˍ le daꞈ jaˇ le. Suhˉ ve maˍ ve daꞈ jaˇ mehˍ le, chi teˇ hkui luˬ la le ca guiˇ la hpehꞈ ve le, awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ law le, kaˇ tcuhˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ law mehˍ le. Chi le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le. Ngaˬ chehˇ a ve awˬ ti chi Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le chi le. Mvuhˇ hawˇ awˬ nyi daꞈ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ le. Laˬ chehˇ ve le, mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ laˬ cawˇ ve law le, mvuhˇ cha maˇ tsuhˇ jaˇ le. Yoˬ daꞈ jaˇ le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, ca nyi guiˇ la le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo lehˬ le, daꞈ jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le, ve yoˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ awˬ mvuhˇ kuiˬ awˬ chehˇ a ve le, mvuhˇ ngaˬ hawˇ ve suhˉ ve hk'e le. Chi lehˬ le, อุทยานหลวงราชพฤกษ์ k'oˆ ve le, suhˉ ve hk'e lo yoˬ le. Awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ le, suhˉ ve maˍ ve ve a ve kaꞈ daꞈ jaˇ law le, yaꞈ nyi Laˇ huˍ ma chaw puiˇ cawˬ loˆ la ve le, nyi sheˍ le daꞈ jaˇ le. Suhˉ ve maˍ ve daꞈ jaˇ mehˍ le, chi teˇ hkui luˬ la le ca guiˇ la hpehꞈ ve le, awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ law le, kaˇ tcuhˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ law mehˍ le. Chi le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le. Ngaˬ chehˇ a ve awˬ ti chi Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ yoˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le chi le. Mvuhˇ hawˇ awˬ nyi daꞈ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ le. Laˬ chehˇ ve le, mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ laˬ cawˇ ve law le, mvuhˇ cha maˇ tsuhˇ jaˇ le. Yoˬ daꞈ jaˇ le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, ca nyi guiˇ la le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. ให้มือต่อครับ จะเห็นต้นไม้ที่มีกำแพงล้อมนะครับ เราเรียกว่าต้นสิงสาลภูนะครับ เป็นหน่วยในการจัดที่พระเจ้าสิงห์ภูครับ ขวามือตรงนี้ครับ สวนจากอินโดนีเซียครับ ตรงนี้เรียกว่าโบโรบุโท Ngaˬ yawˬ laˬ naˆ shaˍ